Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре ҫӗнӗ ача сачӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем, футбол уйӗсем ытларах пулӗҫ. Республика хысни пӗлтӗрхинчен 6 миллиард тенкӗ пысӑкрах пулнӑ май калӑпӑшлӑ ӗҫсен шучӗ те ӳсӗ. Чӑваш Ене Чӗмпӗртен, Тутарстанран ҫамрӑксем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем республикӑра пурӑнакан яш-кӗрӗмпе пӗрле чӑваш чӗлхине епле пӗлнине олимпиадӑра тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫейри «Экозабота» проектпа Шупашкарти 11 шкулта усӑ курнӑ батарейкӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал республика хысни малтанхи ҫултинчен 6 миллиард тенкӗ ытларах пулӗ. Тӑкаксем 71 миллиард ытла тенкӗлӗх. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗнче бюджета улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Хушма укҫа-тенкӗпе мӗн тӑвассине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре наци проекчӗсене пурнӑҫлама тата хушма 971 миллион тенкӗ ытларах яма палӑртаҫҫӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ ҫурт-йӗр тата хула таврашӗ проекта пурнӑҫлама кайӗ. Вӗрентӳ наци проектне пурнӑҫлама та хушма укҫа-тенкӗ килет. Ӑна 50% таран кивелнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсене юсама ярӗҫ. Хальхинче 42 шкул, 28 ача сачӗ тата икӗ кану лагерӗ ҫӗнелмелле. Ҫӗнӗ ҫуртсем те ҫӗкленмелле. Шупашкарта ултӑ, Элӗкпе Ҫӗрпӳ тата Куславкка районӗсенче пӗрер ача сачӗ алӑксене уҫмалла. Сывлӑх сыхлавӗнче те улшӑнусем пулмалла. Ытларах пуҫламӑш тытӑм ҫӗнелмелле. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсене малалла та тума палӑртаҫҫӗ. Вӗсем республикӑра тата 54 пулӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫичӗ врач амбулаторийӗ сывлӑхӗ хавшанисене йышӑнма пуҫламалла. Спорт сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пулнине шута илсе Етӗрне хулинче, Елчӗкпе Пӑрачкав салисенче стадионсем, Куславккара, Вӑрмарта, Хӗрлӗ Чутайра, Шупашкар районӗнче футбол уйӗсем тума палӑртаҫҫӗ. Кивелнисене юсамаллине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Тӗп хулари «Энергия» стадиона йӗркене кӗртме, Шупашкар районӗнчи Ишлейри физкультурӑпа сывлӑх комплексне ҫӗнетме хыснара укҫа пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр Елчӗк районӗнче апат-ҫимӗҫ продукцине 2 миллиард та 640 миллион ытла тенкӗлӗх туса илнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 85 пин тонна яхӑн пухса кӗртнӗ. Ҫакнашкал кӑтарту районта пӗрремӗш хут. Муниципалитетӑн 2020-мӗш ҫулхи экономика тата социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне пӗтӗмлетме Пӑла тӑрӑхне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Сергей Артамонов ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Каҫал тӑрӑхӗнчен пуҫланчӗ. Ял хуҫалӑхӗ районта тӗп вырӑн йышӑнать. Иртнӗ ҫул кунта 2 миллиард ытла тенкӗлӗх апат-ҫимӗҫ туса илнӗ. Район пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, ҫӗрулми туса илессипе тата шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетессипе палӑрать. Сӑмахран, ӗне шучӗ 10% ӳснӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе аталантарма патшалӑх тӗрлӗ грантсемпе пулӑшать. Вӗсенчен пӗри «Ҫемье фермин аталанӑвӗ» программа. Шӑпах унпа усӑ курнӑ та Урмаел ялӗнчи Рамис Хайретдинов. Вӑл 5 миллион тенкӗ грант илнӗ. Ферма турӑмӑр, ахаль ӗнтӗ вот лашасем илтӗмӗр, хамӑр бюджетран 3 миллион ытларах, вот халь 112 лаша пирӗн, унта 15 конематӑк паянхи кун, вот перспективӑра 200 пуш пулмалла пирӗн. Ҫак хисепе пилӗк ҫула ҫитмелле фермерӑн. Пӗлтӗр 1500 тонна какай туса илнӗ. Хуҫалӑхра пилӗк ҫын ӗҫлет. Фермерӑн чи пирвайхи тӗллевӗ – тирпейлекен предприятие хута ярасси. Ку ытларах тупӑш илме пулӑшӗ, ял ҫыннисемшӗн вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Ку кӑна та мар. Кӑҫалтанпа тирпейлекен предприяти валли илнӗ хатӗрсен 30 процентне республика саплаштарӗ. Анчах та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем халӗ ӗҫлекен патшалӑх пулӑшӑвӗпе те хастаррӑн усӑ курмаҫҫӗ, тет Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Сергей Артамонов. Малалла аталанма ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем кирлӗ. Уйрӑмах тирпейлекен предприятисене хута ямалла, палӑртрӗ вӑл. Елчӗк районӗ иртнӗ ҫула малтисен ретӗнче вӗҫленӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта районти тата ултӑ ялти культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ, ҫичӗ пӗлӳ ҫуртӗнче чӳречесем улӑштарнӑ. Тӗплӗ юсава Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт шкулӗнче те ирттернӗ. Физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ программӑпа Елчӗксене 8 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Тулти пӗтӗм фасадӑн обшивкине веҫ ӑшӑтса ҫӗнӗрен металлосайдингпа ҫирӗплетнӗ, тӑррине ҫӗнӗрен веҫ пурне те улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех кунти урая монолитный бетон ярса ҫавӑн пекех улӑштарнӑ, резинӑсем сарса мана кире пуканӗ йӑтассипе, штанга йӑтассипе пирӗн халь ҫак зал вӑл шутланса тӑрать. Иртнӗ ҫулта районта халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ 35 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Елчӗк салинчи каяш купине рекультивациленӗ, тӑхӑр шыв пашнине тӗпрен юсанӑ. Елчӗк Курнавӑш ҫулӑн икӗ ҫухрӑма яхӑн лаптӑкне юсанӑ. Комсомольски, Елчӗк, Пӑва ҫул ҫинче хунарсем вырнаҫтарасси, каҫӑсемпе тротуарсем йӗркелесси кӑҫал малалла тӑсӑлӗ. Районти тӑватӑ ҫамрӑк ҫемье пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Икӗ районта та зарплата пирки калас пулсан ӗнтӗ, ӗҫ укҫи пирки каласа парас пулсан, республикӑрипе танлаштарсан кӑшт сахалтарах. Социаллӑ сферӑра вӗсем пӗр пекрех пулсан, а ытти предприятисенче йывӑртарах. И тӑтӑш ыйту параҫ ма Чӑваш Республикинче зарплата пӗчӗкрех-ха ытти регионсенчен тесе. Ҫавӑнпа ӗҫлеме тухса каятпӑр теҫ. Кунта мӗн каласа хӑварас килет? Социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсен те ӗнтӗ зарплати вӑл экономикӑра туллин зарплата ӳссен ял хуҫалӑхӗнче тата ытти предприятисенче вара ҫак методикӑна пула ӗнтӗ социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсен те зарплата ӳсет. Ялта пурӑнма пӗтӗм майсем пур темелле. Анчах та ҫурт ҫӗклесси асӑннӑ районсенче хальлӗхе самай начар. Ял ипотеки программӑпа усӑ курас текен ҫамрӑксем тӑван тӑрӑхра туянайманнипе ытти хулана е района куҫса каяҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем тӑван ялта тӗпленччӗр тесе нумай хваттерлӗ ҫуртсен строительствине аталантармаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вируса пӑхмасӑр Хӗрлӗ Чутай районӗ те иртнӗ ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Налук пуҫтарасси ҫеҫ 5% ӳснӗ. Ҫитменлӗхсемпе татса паман ыйтусем те пур. Вӗсене те хускатрӗҫ ларура. Ял хуҫалӑхне аталантарасси кунта тӗпре. Акмалли лаптӑка ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тыр-пул тухӑҫӗ те ӳснӗ. Ҫапах та чылай ҫӗр лаптӑкне тӗллевсӗр усӑ курни сисӗнет, тара параҫҫӗ. Вӗсем усӑсӑр выртаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакнӑ. Пысӑк ҫитменлӗхсенчен пӗри – сӗт тирпейлекен предприятисем ҫителӗксӗр. Кӑҫал тепӗр 3 ӗне вити тума палӑртнӑ. Чӗр тавар калӑпӑшне ӳстерсе вырӑнтах тирпейлессине аталантарасшӑн администраци. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута кӗртессине илсен 9 ҫемье тата 12 тӑлӑх ача патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курса ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ. 5 ҫул кунта нумай ҫуртлӑ пӗр ҫурт та туман пулнӑ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче пӗр ҫурт хута яма, тепӗр иккӗшне никӗслеме палӑртнӑ. Ҫулсене юсассипе, парксене илемлетессипе, ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ чутайсем. Сӑмахран, пурӗ пирӗн 2020-мӗш ҫулта 429 миллионлӑх ӗҫ тумалла пулнӑ пулсассӑн, эпир пурӗ ҫак ӗҫе тума пултартӑмӑр 729 миллионлӑх. Паллах, 300 миллиона яхӑн мӗн пур тумалли ӗҫсене эпир ӳстерме пултартӑмӑр. Калама кӑмӑллӑ ӗнтӗ, ҫак хамӑр ӗҫлекен укҫа, бюджетри укҫа та шутне те эпир ӳстерме пултартӑмӑр. 7% чухлӗ ӳстернӗ. Цифрӑпа ӗҫсем вӑл 3 миллион та 200 пин таран. Тата кунта мӗне каласа хӑварас килет ман. Ҫак пуҫтарнӑ укҫан 69 миллионтан чылайӑшӗ вӑл НДФЛ тетпӗр ӗнтӗ, ҫав статьяпа кӗрекен укҫа. Шыв ыйтӑвӗ ку тӑрӑхра ҫивӗч. Нумаях пулмасть Пӗчӗк Этменри кӑткӑс лару-тӑру пирки эпир те каласа панӑччӗ. Эпир халь вӑл ӗҫпе ӗҫлесе пыратпӑр. 21-мӗш ҫулта пулмарӗ, мӗншӗн экспертиза витӗр проект тухмарӗ. 22-мӗш ҫулта ҫак пирӗн пур программа, терӗм строительство территори, ҫав программа витӗр эпир обязательно ҫак яла программӑпа кӗрсе шыв кӗртсе пама шантаратпӑр. Ҫивӗч ыйтӑва «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ программӑпа усӑ курса 79 проект пурнӑҫланӑ. Кӑҫал тата 75-шне хута ярасшӑн. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Павел Данилов чутайсене инвестици проекчӗсене хастартарах хутшӑнма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Еритков. Паян Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов Узбекистан генконсулӗпе Фаридин Насриевпа тӗл пулчӗ. Вӗрентӳ тата ӑслӑхпа тӗпчев енӗпе ҫыхӑнусем аталантарасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Миграци служби пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 3 пине яхӑн узбек пурӑнать. Экономикӑра, суту-илӳре Чӑваш Енпе Узбекистан тахҫанхи партнерсем. Чӑваш Ен таварне ӑсатассипе Казахстанпа Беларусь хыҫҫӑн ку ҫӗршыв виҫҫӗмӗш вырӑнта. Пӗлтӗр пирӗн предприятисем мамӑк ҫӗршывне 160 тонна пылак ҫимӗҫ, булка, ҫӑкӑр ӑсатнӑ пулнӑ. Электротехника, сӗрмелли шӗвексем, сӑрӑсем, керамика чашӑк-тирӗкӗпе суту-илӳ тӑвас ӗҫ кал-кал пырать. Малашне ӳсен-тӑран им-ҫамне сӗтел-пукан ӑсатасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑслӑлӑхри хутшӑнусене илес пулсан Шупашкарти Кванториум ӗҫ-хӗлне тӗслӗхе илсе хӑйсем патӗнче те ҫавнашкал технопарксем хута ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоглев. Пандеми вӑхӑтӗнче телевидени ӗҫченӗсем кашни кунах ӗҫленӗ. Пач тепӗр майлӑ пурте килте ларнӑ вӑхӑтра хыпарсен кӑларӑмӗсен шутне ӳстерсе ҫынсем патне тулли тата кирлӗ информаци ҫитерме тӑрӑшнӑ. Ҫакна паян цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Унта тытӑмӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Чир-чӗр сарӑлни массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫне самай чӑрмав кӳнӗ. Реклама сахалланнӑран тупӑш чакнӑ. Хаҫат-журнал тиражӗ 5 процента яхӑн пӗчӗкрех. Анчах пирӗн ӗҫтешсем информацие вулакан патне ытти мелпе те ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, сайтсемпе социаллӑ страницӑсем урлӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫе тата та анлӑлатмаллине палӑртрӗҫ ларура. Кӗнеке издательстви пӗлтӗр 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Ҫулталӑкра 102 ятпа кӗнеке кӑларнӑ. Чӑваш чӗлхине аталантармалли программӑпа чӑваш кӗнекисене туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем библиотекӑсене ҫитӗҫ. Хушма передатчиксем лартнӑран Тӑван радио тата наци радиовӗн кӑларӑмӗсене халӗ республикӑра пурӑнакансен 98 проценчӗ итлеме пултарать. Малашнехи ӗҫ районсенче корреспондентсен пункчӗсене уҫасси. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи тӗллевсен йышӗнче Патшалӑх Думин суйлавне, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне анлӑ ҫутатасси. Халӑхӑн пысӑк пайӗ цифра майӗсене тата ку енӗпе республикӑра мӗн туса ирттернине пӗлмест. Ҫак ҫитменлӗхе те пӗтермелле. Сӑмах май, иртнӗ икӗ ҫулта 314 социаллӑ объекта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи тӗллев – тепӗр 800 вырӑн. Чи пӗлтерӗшли ҫак объектсен таврашӗнче пурӑнакансем те интернетпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ларура ӗҫре палӑрнӑ журналистсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Чӑваш журналистикипе пичет энциклопедине ҫӗнӗрен кӑлармалла. Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлешӗвӗн конкурсӗсене хастартарах хутшӑнмалла. Журналистсен союзӗн ӗҫне ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалла. Ҫакна калем ӑстисен пӗрлешӗвӗн отчетпа суйлав съезчӗнче палӑртрӗҫ. Отчетпа суйлав съезчӗ 5 ҫулта пӗрре иртет. Кӑҫалхи пуху питӗ пӗлтерӗшлӗ. Икӗ ҫултан Чӑваш Республикинчи журналистсен пӗрлешӗвӗ 100 ҫул тултарать. Ҫак сумлӑ ҫавраҫула пӗрлешӳ чыслӑн ирттерме палӑртать. Журналистсем ытти учрежденипе тата пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Профессионаллӑ писательсен пӗрлешӗвӗпе тата айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци службин Чӑваш Енри управленийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ларура чылай ыйту ҫӗклерӗҫ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ят кӗртесси, хупнӑ хаҫат-журнала каялла тавӑрасси, союз пайташӗсен тӳлевне ӳстересси тата ытти те. Пӗрлешӳ пайташӗсен сасӑлавӗпе союза Валерий Комиссаров тата 5 ҫул ертсе пырӗ. Тухтӑрсем предприятисене ҫитсе чирлисене тупса палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри Сывлӑх министерствин тата республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе сывлӑх кунӗсем иртеҫҫӗ. Техмаш-холдингра тухтӑрсем общество сывлӑхне ҫирӗплететпӗр проектпа пулчӗҫ. Ӑна сахӑр диабечӗпе чирлекенсене тупса пулӑшу пама йӗркеленӗ. Унта сахӑр диабетне палӑртмалли уйрӑмлӑхсем, унпа кӗрешмелли меслетсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Эп постоянно тӗрӗслесе тӑратӑп хам, конечно, потому что ман чӗре чирлӗ. А так эндокринолог панчӗ пӗр 10 ҫул пулман, наверное. Физический культурӑпа заниматься тумалла ытларах. Вара сахӑр пӗтет. Шурӑ халатлисем тӗрӗсленме килнӗ ҫынсенчен малтан юн илчӗҫ, кӗлетке ҫӳллӗшне, йывӑрӑшне виҫрӗҫ. Сахӑр диабечӗпе ытларах самӑррисем нушаланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эндокринолог патне ҫӳреме ӳркенмелле мар. Ҫапах та ӗҫ вӑхӑтӗнче тухтӑр патне лекме ансат мар. Ҫавӑнпа та ҫавнашкал сывлӑх кунӗсем ирттерни питӗ усӑллӑ теҫҫӗ предприятире вӑй хуракансем. Малашне кунта чӗре, арлӑх, хӗрарӑмсен чирӗпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов. Тӑван чӗлхене хисеплени, унӑн историйӗпе кӑсӑкланни ӑна ҫухалма памӗ. Шӑпах ҫак тӗллевпе ҫулсерен чӑваш чӗлхипе тата литературипе регионсем хушшинче олимпиада иртет. Ҫулран-ҫул унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Аслӑ классенче вӗренекенсем пӗлӳ шайне тӗрӗслеме Чӑваш патшалӑх университетӗнче пухӑнчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пултарулӑх керменӗнче ыранхи студентсем пухӑннӑ. Шӑпах вӗсем малашне аслӑ пӗлӳ илсе тӗрлӗ тытӑма аталантарӗҫ. Вӑл шутра чӗлхе аталанӑвне тӳрремӗн витӗм кӳрекен ӑслӑлӑхра, вӗрентӳре, культурӑра. Тулли кӑмӑлпах килтӗмӗр тесе шутлатӑп-ха, мӗншӗн тесессӗн ачасем паянхи паян хӑйсен кӑмӑлӗсене ыйтатӑп та йӗркелех тет, каннӑ терӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те нумай хатӗрленетпӗр эпир. Кашни ҫулах нумай хатӗрленме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн хатӗрленӳ сентябрь уйӑхӗнчен пуҫланать. Университет ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӗренекенсем уйӑрса панӑ пӳлӗмсене васкарӗҫ. Кашниех тимлӗн вуласа сӗннӗ хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама, ыйтусене хуравлама пуҫларӗ. Ман шутпа, ыйтӑвӗсем йывӑрах мар. Эпӗ лайӑх хатӗрлентӗм, ҫавӑнпа та лайӑх хуравлама тӑрӑшатӑп. Ҫак олимпиадӑна эпӗ виҫҫӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Мана питӗ килӗшет ҫакӑнта хутшӑнма. Кашнийӗнчех эп лайӑхрах, тӗплӗнрех хатӗрленме тӑрӑшатӑп. Тепӗр ҫулне те уже ҫак университета кӗме тӑрӑшатӑп. Маншӑн ку заданисем йывӑр, но. Анчах та эпӗ хатӗрлентӗм. Мана учитель хатӗрлеме пулӑшрӗ. ЕГЭне хатӗрленме вӑхӑт кирлипе олимпиадӑна ҫавӑн пекех нумай вӑхӑт ҫитмерӗ хатӗрленмешкӗн. Черетлӗ олимпиада пултарулӑха, пӗлӳ шайне кӑтартма тата ҫӗнӗ тус-юлташпа паллашма май паракан ӑнӑҫлӑ самант палӑртаҫҫӗ хутшӑнакансем. Кӑҫал вара аякри йӑхташӑмӑрсем те ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал пирӗн Чӗмпӗрти хӑнасем те пирӗн патне килсе ҫитрӗҫ. Ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать, питӗ кӑмӑла кайрӗ. Чӗмпӗртен пирӗн паянхи олимпиадӑра ултӑ ача хутшӑнать. Чӗмпӗртен улттӑн, Тутар Республикинчен тепӗр ултӑ ҫын, ыттисем вара пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи ачасем пурте. Олимпиадӑна пӗтӗмпе 150 яхӑн ача хутшӑнать. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен вӗрентекенсене калас килет ман. Вӗсене пулах тата килти ҫемьери лару-тӑрӑва пулах пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури паянхи кун та сыхланса пырать, эпир ӑна упратпӑр. Сӑмах май, пӗлтӗрхи олимпиада ҫӗнтерӳҫисем паян Чӑваш патшалӑх университечӗн хастар студенчӗсем. Шӑпах ӑмӑртура хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартакансем вӗренме кӗнӗ чух ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ку вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗршыври шкулсенче «Экозабота» проект ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе вӑл Раҫҫейри 20 яхӑн тӑрӑхра сӑнав мелӗпе иртет. Халӗ унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Мы природу защищаем. И от грязи бережем. За всю землю мы в ответе. Наша Родина – наш дом. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе эпир куллен усӑ куратпӑр. Апла пулсан ӑна упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫакна Шупашкарти 12-мӗш шкулта вӗренекенсем мала кӑлараҫҫӗ. «Экозабота» проектпа килӗшӳллӗн кунта ӗҫлемелли вӑхӑчӗ тухнӑ батарейкӑсене пухмалли контейнерсем вырнаҫтарчӗҫ. Эпир хамӑр 10-мӗш А класпа усӑ курнӑ батарейкӑсене пуҫтарас енӗпе акцие кашни ҫул хастар хутшӑнатпӑр. Пире ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Ку вӑл ҫутҫанталӑка сиен кӳрекен хутӑшсенчен сыхлама пулӑшать. Эпир ҫакна лайӑх ӑнланатпӑр, хамӑр туссене те хутшӑнма чӗнетпӗр. Шкулта ачасене пӗрремӗш класранах ку ӗҫе хӑнӑхтарса пыратпӑр. Ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе хатӗрленӗ проектсем хальхи вӑхӑтра ҫав тери кирлӗ. Эпир тӗрӗс ҫулпа ҫул суйласа илтӗмӗр тесе шутлатпӑр. Ачасем пуҫаруллӑ, ҫавӑнпа та контейнерсем часах сиенлӗ хатӗрсемпе туласси пирки иккӗленӳ ҫук. Проектпа килӗшӳллӗн контейнерсем тулсан вӗсене лицензи пур ятарлӑ пӗрлешӳ хӑех илсе тухса ӗҫе тирпейлет. Хальлӗхе ку контейнерсене Шупашкарти 11 шкула парнелерӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 29 шкулта вырнаҫтармалла вӗсене. Ача-пӑчасемпе ӗҫлеме чӑтӑмлӑх, ҫав вӑхӑтрах хавхалану кирлӗ. Шӑпах ҫак енсемпе уйрӑлса тӑрать те Раҫҫейри 2020-мӗш ҫулхи чи лайӑх воспитатель конкурсра палӑрма пултарнӑ Марина Васильева. Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче вӑй хуракан ҫамрӑкпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ачасене кӑсӑклантарас тесен яланах шыравра пулмалла. Кулленех тавра курӑма аталантаракан, пӗлӳ шайне ӳстерме май паракан хӑнӑхтарусем, ӗҫсем ирттермелле, палӑртать ҫамрӑк ӑста. Марина Васильева шкул ӳсӗмӗнченех хастарлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та паян вӑл хӑйӗн тивӗҫне тупнӑ темелле. Ачасемпе ӗҫлени хавхалану кӳрет, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма вӑй-хал парнелет, тет воспитатель. Чи кирли вара – ачасене чунтан юратни. Ҫакӑ ҫеҫ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама май парӗ. Ӗҫтешсем вара пултаруллӑскерпе чӑннипех те мухтанаҫҫӗ. Эпир Марина Сергеевнӑпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Пирӗн садикре ҫакӑн пек пултаруллӑ воспитатель ӗҫленишӗн ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем мухтанаҫҫӗ Марина Сергеевнӑпа. Пермь хулинче иртнӗ конкурс финалӗнче тӳресем ачасемпе ирттернӗ занятие пахаланӑ. Воспитатель ачасене мӗн пӗчӗкрен укҫа-тенкӗпе перекетлӗ пулма, вӗсене шутлама вӑйӑ мелӗпе хӑнӑхтарма меслет тупнӑ. Ҫак хӑйне евӗрлӗх ӑна лауреатсен шутне кӗме пулӑшнӑ та. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Бахтияр Велиев. Тутарстанра Чӑваш кинофорумӗ иртрӗ. Виҫӗ куна пынӑ курава Хусан, Теччӗ хулисенчи, Аксу районӗнчи ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Кун пирки Чӑваш кино ӳкернӗ видеоматериалта. Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский тӗрлӗ ял-хулара чӑвашла ӳкернӗ кинокартинӑсем кӑтартасси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Кино ӑсталӑхне хальхи вӑхӑтра малалла туптакансем вӗсен ҫутӑ шанӑҫне тӳрре кӑларчӗҫ. Тутарстанри чӑваш кино кунӗсене Хусанта ирттерме тытӑнни вӑл пирӗншӗн питӗ те пӗлтерӗшлӗ. Ӑна эпир тахҫанах кӗтнӗ. Малашне те пирӗн ӑна. Анлӑрах тӑвас килет ку кино, чӑваш кино кунӗсене. Режиссерӗсем нумайрах пулччӑр. Ӗнер мультфильмсем те чӑвашла ыйтаҫҫӗ ачасем валли. Апла пулсан пирӗн халӑха аталанмашкӑн ҫак хамӑр чӗлхепе фильмсем вӗсем питӗ те кирлӗ. Тутарстан тӗп хулинче пурӑнакан йӑхташсем Андрей Митешин режиссер лартнӑ «Хӗрлӗ тинӗс» картинипе паллашрӗҫ. Унта Октябрь революцийӗ хыҫҫӑнхи йывӑр вӑхӑта сӑнланӑ. Сӑмах май, ҫак тапхӑрта Хусан хули политика центрӗ те шутланнӑ. Ҫавӑнпа та пӗлтерӗшлӗ съездсенчен чылайӑшӗ шӑпах унта иртнӗ пулнӑ. Историллӗ фактсемпе пуян кино куракансене тыткӑнлама пултарчӗ. Кӑмӑла карӗ. Ачасене илсе килтӗмӗр, чтобы пӗлмелле пултӑр, атьсен пӗлччӗр, ӑҫтан эпир тухнӑ, мӗн-ма, кам тӑрӑшнӑ пирӗн чӗлхесемшӗн. Мероприятисем кирлӗ, чӑнах та, вӗсем куҫа уҫакан япаласем. Кун пек мероприятисем часрах, ну, ытларах пулсан ӗнтӗ тата питӗ аванрах пулатчӗ, йӗркене кӗнӗ пулсан. Куракансем кинокартинӑпа киленнӗ хыҫҫӑн ӑна ӳкерекенсемпе те паллашрӗҫ. Залра тав сӑмахӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ ыйту-сӗнӳ те янӑрарӗ. Мӗн чухлӗ ыйту пачӗҫ, ыйтусенчен те пахарах сӗнӳсем пачӗҫ. Вӑл пире, паллах, савӑнтарать. Ҫав сӗнӳсене эпир, паллах, чӑваш мультипликацине чӗртесси пирки, ура ҫине тӑратасси пирки, нумайтарах чӑвашла киносем ӳкересси пирки нумай-нумай сӗнӳсем пачӗҫ. Ҫынсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ чӑваш кино шӑпипе, пӑшӑрханаҫҫӗ. Чӑваш кинокунӗсем Тутарстанра пӗрремӗш хут иртрӗҫ. Йӑхташсем хапӑл туса йышӑнни йӗркелӳҫӗсене ҫитес ҫул та кинофорумсем ирттересси пирки шухӑшлама хистерӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем регионсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме те май параҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.